Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut isikkoq una sanasimavara Kim Kardashianikkunnut eqqaanarsinnaasoq, naak uanga qaamanerujussuugaluarlunga. Dior produktiinnaat atorpakka, eqqarsaatigisarsimagukku qanoq tamakku akisuut inerneqarsinnaanersut. Isiginnaartartumik ilaasa apeqqutigisarnikuugamikku ima akisuunik qanoq ittunik peqarpit, iluarpat imaattorpat. Ukua pigisakka pisiaripallagaanngillat, sivisuumik misissueqqaarlunga qanoq innersut pisiarisarpakka. Neriuppunga nuannarissagit una isikkoq, nuannarigukkulu isiginnaaginnariarit, takanna. Massakkut atussavara Dioriminngaanneersoq Forever. Taava Sigma F84 atorlugu tarnutissavara. Taava massakkut atussavara Dior Skin Nude Concealer. Taava Sigma F75 atorlugu concealissavakka, concealingassakka. Taava massakkut atussavara Dior Primary, taava uani 842 Lifting Rose. Una qeqqaniittoq primeriuvoq. Taava primereermata alla massakkut atussavara Craig, qanoq taasarnerpaat, 734. Imatut qalipaateqarput. Uku marluutillugit atussavakka. Aallartillunga atussavara sukkulaajusaq qaamaneq. Taava E55 atoreerakku massakkut atussavara E70 sukkulaajusaq taarneq atorlugu. Taava peqittarfia ersarissassavara. Taamaaseriarluta E40 atorlugu akulerissavakka. Taava Dioriminngaanneersumik qallunut ersarissaateqannginnama taanna Lifting Rose-iminngaanneersoq atorlugu una streg qallunut atorsinnaasoq atorlugu qallukka ersarissassavakka. Taava massakkut isitta aallartiffia ersarissassavara qaqortoq atorlugu. Taavalu una tigoriarlugu qaqortoq aamma atorlugu highlighterissuuvoq. Taava piareermata massakkut waterproof atussavara Dioriminngaanneersoq nummer 100, nummer 94 qernertoq. Qernertoq nalinginnaasoq. Una waterproofiuvoq kisianni. Taava stregertarneri illit iluarinerusat atorlugu stregiinnassuutit. Taava isitit angineruppata tamaat stregersinnaavoq, uanga isikka mikimmata qeqqaannaanut stregissuunga. Qulaatungaanilu. Taava stregereeruit qimerissat ilingasarsinnaavatit, kisianni uku ilingatitsilluartarmata ilingasalinngilakka, una Diorshow Maximizer ima mascara primer atussavara. Taava primereerukkit atussavara Diorshow New Look. Taava isitit naammassigallarput, massakkut bronzer atussavara ima Diorskin Nude Tan atorlugu. Imatut qalipaateqarpoq. Taava massakkut singorsassavunga, una singorsaat 889 aallaqqaammut aappalunnartaa atussavara taanna qillersoqannginnami. Taava massakkut siggut piareersassuara uani atussavara Dior Lip Universal Lip Liner Pencil. Normoqanngilaq, kisianni imannak qalipaateqanngilaq. Chanel, asuki. Taava highlighteri naggataatigut atortarpara qanoq qillaritsiginersunga apeqqutaalluni takoqqaartarakku, taava una qaamanertaa atussavara massakkut. Taavalu singorsaatit qulaani inissinnikuuffiani inissillugu. Qillaraartuuvoq taanna highlighteritut atorsinnaasoq. Taava pudderiqaraluaruma pudderissagaluarpara massakkut kisianni puddereqanngilanga soqartinnagu tamaasa akulerulluartillugit. Pudderbørste atorlugu arlaat titarniusinnaasut tamaasa peerlugit inissilluaannassavakka. Tassalu produktit Dioriminngaanneersut eqqarsaatigikannertarsimagukku inernera qanoq isikkoqarsinnaanersoq imatut isikkoqarpoq. Naak produktit tamarmik piginngikkaluarikka kisianni ikannerpaaq pigigakkit. Takutikkusussimavara akisuut aamma qanoq inerneqarsinnaanersut. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.